Wiara w gusła i czary jest prawdopodobnie tak stara jak sama ludzkość. Gdy prosty człowiek jest konfrontowany z czymś niepojętym, wyjaśnieniem są zawsze czary i złe duchy. W Persji wierzono, że wyobrażone stworzenia przedstawione na tym obrazie są przyczyną chorób. Angielski naukowiec Rawlinson i francuski naukowiec Maspero pokazują nam obraz złych duchów, o których wierzono, że mieszkały wśród pierwszych cywilizacji. Wiara w złe duchy, gusła i czary jest rezultatem naiwnych przekonań na temat tajemnicy wszechświata. Widzimy tutaj, jak Egipcjanie spostrzegali kształt świata. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że wysokie góry otaczają ląd i wodę ze wszystkich stron. Niebo było zrobione ze stali, a podtrzymywały je mocne filary, które stały na wysokich górach. Niebo było zrobione ze stali, a gwiazdy, jak lampy, zwisały z nieba na linach. Zgodnie z wierzeniami innych starożytnych cywilizacji, niebo było sklepieniem, a ziemia uformowana na kształt tarasu. Było zrobione ze stali, a podtrzymywały liże wysokie góry otaczają ląd ze starożytnych czasów. Folklor średniowieczny przemieniał w diabły, zakradające się i kuszące dzieci. Góry otaczają ląd i wodę ze wszystkich stron. Diabły żyły w jądrze ziemi. W późniejszych latach średniowiecza spostrzegano Ziemię jako nieruchomą sferę w centrum wszechświata. Nad Ziemią i jej wodami średniowieczny człowiek wyobrażał sobie najpierw warstwę powietrza, potem warstwę ognia, a na zewnątrz niego planety, ruchome ciała niebieskie. Każda planeta była przytwierdzona do swojej przeźroczystej, ruchomej sfery. Na zewnątrz sfer przytwierdzone były gwiazdy, ułożone na swoim niebie. Nad tym wszystkim w 10. kryształowej sferze siedzi Wszechmogący, otoczony 9 chmurami anielskimi i to On jest tym, który wprawia sfery w krążenie. Głęboko w jądrze ziemi leży piekło, gdzie skuszeni przez diabła będą cierpieć na wieki. W górnej części tego rysunku przeklęci wpychani są do wielkich kotłów. Grzesznika rzuca się prosto do ognia, który pali się pod jedną z gadzi. Diabeł wlewa obrzydliwą, ciekłą siarkę z rogu prosto do gardła mężczyzny. 2 potwory torturują kilku przeklętych swoimi ostrymi zębami. Znalazłem dziwną, starą, mechaniczną prezentację piekła, która pozwala dobrze zrozumieć wierzenia średniowieczne. Zwróć uwagę na zapalczywość, z jaką diabeł pali pod kotłem. Gusła i czary jest rezultatem Gusła i czary jest rezultatem W średniowieczu diabły i piekło uważano za prawdziwe i przerażające. Sądzono, że wiedźmy podpisały zakazany pakt z diabłem i dlatego palono je na stosach. Unosząca się tam figura to diabeł, który łapie wiedźmę i unosi ją w powietrze. Ten z kolei obraz przedstawia wiedźmę dojącą trzon siekiery. Na kolejnym obrazie wiedźma zaczarowuje but mężczyzny. Wiedźmy zazwyczaj spotykają się na naradach. Po zebraniu mogą na przykład zaczaić się do obory i rzucić urok na krowę. Ten mały symbol, widoczny pod rysunkiem, był żłobiony na drzwiach do obory dla ochrony przed wiedźmami. Na tym starym, prymitywnym obrazku guślarze i wiedźma rzucają czary, podpalając wieś. Wierzono, że wiedźmy rzucały klątwę na ludzi chorych za pomocą czarodziejskich proszków i magicznych napojów.
Zwróć uwagę, że chory leży nago na łóżku, co było kiedyś zwyczajowe. Zresztą ogólnie uważano, że wiedźma była naga, kiedy w nocy podczas tak zwanych sabatów tańczyła z diabłami. Kobiety, które chciały brać udział w sabacie, wykradały się do guślarki, gdzie ich plecy mogły być nasmarowane wiedźmińską maścią, pozwalającą im fruwać. Obrazy te przedstawiają sabat, satanistyczny rytuał, w którym udział swój deklarowało tysiące kobiet. Podczas sabatu wiedźmy profanują święty krzyż kościelny. Szatan nadaje wszystkim uczestnikom diabelskie imiona i rozpoczyna się ceremonialna uczta. Sabatowe jedzenie często przygotowywane było z ciał wisielców. Wszystkie wiedźmy musiały okazać diabłu szacunek przez całowanie jego tyłka. Po wesołym tańcu z diabłami wiedźmy odlatują do domu wraz z pierwszym pianiem koguta. Podczas sabatu wiedźmy profanują święty krzyż, Kościół deklarowało tysiące kobiet. Podczas sabatu wiedźmy profanują święty krzyż, Kościół deklarowało tysiące kobiet. Podczas sabatu wiedźmy profanują święty krzyż, Kościół deklarowało tysiące kobiet. Podczas sabatu wiedźmy profanują